finally nini kumunya phunuk sinai norok samani kumu. Hello bye song norok no lam sogo tini ni video. Seng tini salainai actress Rangolee Debbarma Ni bwsai sabo. Te bini chwraini mung tamo. Te bini family ni kogrok no tui srai saiman lainai. Abono salaina sekang a chwraini kogno saiman layano. Tiprasa ni kepal birman kaglang lia. Ayang nogo ke sana kerei nungna kerei. Salsa sek bini nogo samung thangya hinke si. Khoksa lesa paisa kerei. Abo hai jora rogo si kirima sengsa sinia nogya bemar manjagui. Nukhung meranlai tongna nangkha. Aw abo hai na Russia barini dosari kamini bukhuk debi Tiprani bwsa belai ke wan ama sengsa bemar manjagui tongkha. Ayang nogo ke rang paisa kerei. Bwsano hamya phunukna bangai phano rang paisa rok suglai liangui tongkha. Abagina chwraini buma bukhuk debi Tipra lukurokni thani kisa suba jabai di hwnui kok kwcharkha. Tabok chwrai jibi sakham IC room nogo operation khlaina bangui rang rok kwrui ungjaglai tongkha. Tiprasa kha ganang maya ganang rok khoksa khoknai kipano suba laikha hinke khoroksa borokni langma mothangjagui mano. Je subanai hwnui wansok tongnai rok a screen no number rijakbai contact khlaidi te a number no ang description no bo ri donai. Faide seng tabo actress Rangolee Debbarma Ni bwsai Tiprasa de na bini dofani borok abono srai ka salaisiwano. Thangnai video eba pilani video seng salaika Rangolee Debbarma tangui music video akrok khlailia hnui. A video ni comment no kwbang borok no senglaika actress Rangolee Debbarma sabobai kaijakha bini chwrai chlade na bwrui bini chwraini mung tamo hinke aborok no kaham kene salaisiwano. Aboni sekang kaisa kok sana musungu kwbang borok no saimano actress Rangolee Debbarma Ni YouTube channel bo tongo. Aro bo belai no active ke tongo. Bo bini channel ni bising tui botamo khai khlaya family vlog akrok khlai jengno phunugui ni tongo. Daily bini video nai tongnai rok to kaham ke no saimana hnai kha khlayu. Bo music video akrok tangui khlai malia ngui tongkha aborok no bo srai ke no sai khna rokha. Bwsabu tui nog ni samung bai si pailai lia abagui ni jora si man lia hnui. Tia kha tongthokjaknai kokhe abo si actress Rangolee Debbarma bo music video dakti no khlaipinai. Bo pro simi khlaipinai ke bo saka jepro bini YouTube channel o 1 lakh subscriber ango aprono bo khlaipinai hindui. Tei bo bini YouTube channel o no upload khlainai hindui. Inke faidi bini channel o seng palka subscribe khlai daiti no 100 ke subscribe karai rilayano. Se kokobang salaya kari je norok ni sengmung eba saimana musung tongma rok no salaisibano. Puila no salainai bukhuk Rangolee Debbarma Ni bwsai tamo jati hinke bini bwsai ongkha Manipuri. Haifano tomung samung kok samung joto no Tiprasa no. Tango hinke Rangolee Debbarma Ni bwkrajak hinke Tiprasa no title koloi. Bini bwkra hinke Manipuri. Tofano joto no tomung samung Tiprasa no klai. Hinke Rangolee Debbarma Ni bwsala khoroksa ongkha bini bwsala ni mung ongkha belai khano khanatok mung rangsu. Norok no finally nini kumunya phunuk sinai norok samani kumunya phunuk di phunuk ya hanoi eko nini kumoi. Bola sisaku. Bo ta phunuk din sa bon hai pan phunuk sian tin. Ai ta ka hinde baba ta. Tamna din nai baba. Oh sunai ha kore na. Lollipop hawa kore ka sweet din sa. Oh. Hai baba. An bakra jake koloi an bakra hangke Manipuri. Hai pano jeng tongmani tamani purat